Laki-laki ndak bautak. Utak-utak dikatuang. Latihan tadi mapan tabu. Mapan tabu lah. Latihan kalau jangan deh, Pak. Oh. Halo? Baa Da? Tadi udah pasan tu. Baa? Saan? Alah, tolong matian lah, Da lah. Tolong matian lah HP tu, ado latihan-latihan sak tadi mangkek tabu. Udah sibuk jo manelepon-nelepon lah, ya. Pabia susah sakai, ndak jo nan laku doh. Anak den pun jo saka, tabak ka kampuang, ka kampuangnyo. Kasih, yo. Kasih. Saka a lo namonyo ko? Saka a namonyo kecek Uni tu? Saka tabu lawang. Oh, itu lah manih, nak. Alhamdulillah, manih ni. Bisa cubo ni. Balilah sakilo lo. Ah, urang ini. Masuakan se ambiak di tangan. Sakilo aja lah. Iyo. Sakilo. Aso nak do di tangan se. Kalau ndak doso, biar dipegang. Pegang se ciek-ciek ni, ya. Pitih ma ni? Ndak buliah utang lo. Utang. Bebel. Bebel. Dia utang. Kasihan ya. Kasih utang ya. Saka, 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 saka. Saka, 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 saka. Deh, bautang jo Uni tu. Ya. Alun laku lah. Alun laku tu manga sibuk. Batal taruih. Minta pitih pulsa ka den jo lai. Minta paket ka den jo lai. Laki aku nak bautak. Lah tak tadi kan yo tabu lah patah lihia den ah. Tu ari panjang, heboh panjang, heboh. Heboh, heboh, kencang tu. Manga tu, tu rakang den. Kalau indak talok bakiro di rumah den ko, ka magiah makan urang model ko, ko anak ketek ni yatim den agiah, ado jo palo den. Ko bantuak iko kan den agiah makan, lah kabutuhan ko den lakak ko. Amuah, den lakak ka palo uda? Indak. Apo karajo den suruah den? Jamua sampureh tu aja den cari karisiak untuak tu panyuruang api tu, indak nak masak saka doh. Indak jo mangarati doh. Sibuk-sibuk di kasir, di kasir den latiah. Yo nak talok. Tapi uda kasir. Kasir apo? Kasir panyungkahan muncuang tu yo. Icek je lai. Ko tabu masak dah, masak ka salonlah. Yo nak talok je lai doh. Capek laki bantuak iko, nak tahan den doh. Hahaha, Uni. Sabarlah. Uni kini manyiracau. Nyiracau yo? Apo, Dang? Lah dari dulu den sabuik ka Uni. Lai ndak salah piliah Uni laki tu. Oh, lai. Inyo sarjana. Uni, karajo model awak ko ndak paralu sarjana-sarjana, Uni. Dek karano inyo sarjana tu mah, ado buek kasir sorang-sorang ai. Saka, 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 saka. Saka, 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 saka. Eh, abang. Saka, Bang. Apo jago ko? Saka, Bang. Bang, saka. Awak laki-laki mantiak-lantiak mangaleh. Di baa lai, Bang, tutut. Nak nyo ado saka tu. Kaja tu. Kaja tu. Kaja tu. Oh, Bang, Bang. Ndak sagan ni ka mamak rumah, mamak rumah sato matok tabu tu ah. Di ma utak laki bantuak tu tu. Tolong kiceng ka kakak ipang tu lah. Suruah bakirok lah, suruah buang kain baju lah. Uni, aden mangecek di uda tu. Sakali duo kali nyo ni, nan katigo tangan den malayang lai ni. Layangan dia tangan. Bajalan. Uni ka bawah ka jaya. Cek jo lai, atok suruah tabu dia. Yo. Tolong abang. Saka, saka, saka. Diajar ka lagi tuan. Kenapa kau datang, ya? Pai sini. Saka, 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 saka. Saka, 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 saka. Dari caro jalan yang dulu je mah, partamo ni kenalan ka aden mah. Lah tau den tu mah. Lengah-lenggok je madekonyo. Bang, ndak salah, ndak kiceknyo ka den dong. Ah, saka. Saka, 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 saka. Siapa jago? Saka, saka, Bang. Saka, Bang. Eh, saka, saka. Buliah, Bang. Bara, Cek? Buliah. Hah? Bara, Cek? Iyo. Ciek 2000, Bang. 2000, Cek. Iyo. Laki cilaka. Ndak punyo utak. Ah, cilaka. Baik. Adiak sayang. Uda sayang ka adiak. Iyo. Pokoknyo adiak si the best lah. Bini uda tu nak malawan doh. Lah, alun lah. Tunggu lah tuo. Lah bakarumuik. Iyo, bakarumuik, Cian, Cian. Uda kician den tuo swasta ko, ha? Ha? Hoi, apo nak kician tuo, ha? Ah, uda ni makin lo. Apo lo? Uda kuat dia ngician manelpon-nelpon tu, tu, batino kician. Ni. Apo? Kana laki namo dia. Dah talok, dok. Tolong ang usie. Lakak salah kapalo jo balok. 5 kilo. Apo 5 kilo tu dah? 5 on. 5 on. 5 on. Dia janji. Payah masuk rumah mandi, masuk mandi. Bakiro, ah. Bakiro, Abak! Abak! Bakiro. Deh, baliak! Assalamualaikum, Sanak Nicip. Jadi, terima kasih untuk dunsanak yang alah manonton lagu-lagu Nicip bersama Ajo Latuih. Di situ ado Nicip, Ajo Latuih, dan thank you untuk studio Azalika Studio yang alah memproduksi album Nicip jo Ajo Latuih. Jadi, selamat mendengarkan untuk dunsanak. Di situ tu, di album-album tatahai tu, ado Nicip jo Latuih, ado Bujang Mantiak, ado Sikarak. Jadi, bagi dunsanak yang alah manonton, semoga terhibur bersama kami di siko, krunyo Azalika Studio. Semoga terhibur. Jadi, ditunggu album tatahai untuk volume 2 dunsanak. Bye dunsanak, lah makasih lah manonton video Nicip album nyanyi tatahai, nyanyi teteo. Pokoknyo komedi-komedi di album tatahai satu. Oke dunsanak, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe channel YouTube-nya Deni Mawar, channel YouTube-nya Ajo Latuih Asli, dan channel YouTube-nya Azalika Studio dunsanak Nicip. Oke, subscribe, like, dan share. Oke, bye.